Ebere na isano na ibere, anio 25 tosome 23 goika 25. Nigo egokwana iga, Manya buya chingencho chie ching'ondi ne chimbori chiao, na orende riicho riao buya. Obonda tibori kogenderera kobao botambe, na egutwa y'obogambi teri kogenderera kobao ekiare ase ekiare. Ekero obonyansi obokoro bwasirire, na oboyia nigo bokomera, na ebimeri bi'ebitunwa biasangererigwa. Tiga naende nyare komobaaka Omonene, oyonyancheire, naende nchikorereta ring'ana eri iga, gere tochie koigwa ng'a ninki Tata agochia gokwana gocha ase amagima aito. Ring'ana eri iga twasomire nigo rikorwa omobwekano bwe ching'ondi naboigo amo ne chimbori. Mariko aya amanye gokwana ng'a omonto omoriri omonto otanyare kobeka ebirengererio biaye boronge gochia ase etugo yaye, naboigo kero kende anyare koyetumia gose ayerisie ase enchera etagwenereti, tekonyara kero kende komoretera efaita yaye. Nigo ekogera amariko aya twasomire ng'a agokwana ng'a manya buya chingencho chie ching'ondi ne chimbori chiao. Gegwenerete ng'a onyare komanya chingencho chie chimbori amo ne ching'ondi chiao, ekiagera buna omorisia nabwente komanya chingencho chie ching'ondi naboigo ne chingencho chie chimbori. Goika amanye naende ng'a nchirichi chiaigotire naende nchirichi chitaraigota, nereri gose kero kende ere enyibi naende nereri etari enyibi. Igo ng'a eye negasi y'omorisia, gotaka komanya buna riicho riaye rigendererete kagendete konya gochirisia. Amariko aya amanye gokwana ng'a manya buya chingencho chie ching'ondi ne chimbori chiao, na orende riicho riao buya. Bibilia gegokwana ng'a riicho Nyasae akoeire, enibo Nyasae akoeire, Negwenerete onyare koyerenda buya. Onye tokonyara koyerenda ase enchera egwenerete, nabo Nyasae naende akonyara koyerusia ase amaboko ao, anyare koyea omonto omoao. Igo egwekaine buna omonto oria onyarete korangeria abanto babere batato, oyomo akamoa etalanta eyemo, oyonde akamoa chitalanta ibere, na oyonde chitalanta isano. Bibilia egokwana ng'a ere akagenda ense y'aare. Naboigo abaiga aete chitalanta echi, oyoetwe entang'a eya eyemo, akagenda akarema ase riroba nse, akayebisa aroro. Noria oetwe chitalanta ibere, akagenda agachikorera oboonchoreria, akanyora obwaita bwe chitalanta chinde ibere. Noria oetwe chitalanta isano, nere akagenda agakora boigo oboonchoreria, akanyora chitalanta chinde isano. Amatuko gaika etachiri eria yabaete chitalanta chiria ekoirana, echa korigereria buna kera oyomo akorete oboonchoreri bwaye, naboigo nefaita anyarete konyora. Kagochicha ase omotang'ani, nigo amosabe etalanta eria, igo akomotebia ng'a Omonene, Nigo nakwoboete ekiagera namanyete aye nigo okogesa ase otasimegeti, nkagenda nkayebisa, naboigo nere eye nakoreteire. Amariko amachenu gagokwana ng'a omonto oria akagenda akaurwa etalanta eria, akabe bakanyara komenteranigwa oria onyarete koba gakoegwa. Igo ng'a nobwate onyare korigereria mono keria Nyasae abekire ase obosio bwao, Keria Nyasae abekire ase amaboko ao, onyare gokerenda ase enchera egwenerete. Naki amariko aya akoruera omobwekano ng'a ng'a manya buya chingencho chie ching'ondi ne chimbori chiao, na orende riicho riao buya, Ng'a negwenerete onyare kobeka ebirengererio biao ase riicho riao, obeke ebirengererio biao bionsi ase kero kende ase ebiasara, ase emeremo yao ya kera rituko ogokora, ekiagera ng'a nkorwa ase ebinto ebi ogokora, gose emeremo eye ogokora, okonyara kwenyorera efaida korwa aroro, yagera kero kende kwagora endagera, kwagora chianga, kwaira abana esukuru, kwanyara gokora amagenderero. Igo ng'a onye tokonyara koba omonto origerereti mono, buna enibo eye yaye egendererete, nabo egotoka rituko erimo ng'a kwayesiririe, naende yarure ase amaboko ao. Amariko aya amachenu nigo agokwana ng'a obonda. Tibori kogenderera kobao botambe, na negutwa y'obogambi teri kogenderera kobao ekiare ase ekiare. Naende gochia inse gotokorigereria amariko aya, nigo agototebia ng'a obonda tibori kogenderera kobao amatuko onsi. Naboigo nonye negutwa y'obogambi teri kogenda korwa ase ekiare gochia ase ekiare. Kera egento nkebwate chingaki chiaye amo namatuko aye. Nabo eratoke rero Nyasae ogosesenirie, okoeire obonda amo nobotenenku, okoeire ebinto ebinene bi'ogokumia, abanto bagokorigereria bagoichana, naende bakumia ng'a nase ki barabwo Kero kende batatwarereti keria Nyasae akoeire. Lakini igo ntagete kogotebia iga, netakeire onyare korigereria buya enchera ogotumia obonda bwao amo nobotenenku. Ekiagera amariko aya twasomire iga agoteba ng'a obonda tibori kogenderera koba obotambe, mbobwate chingaki chiaye chi'okogota. Naki gekogera ase amatuko aya tomenyete, abanto nigo bagoteema obotuko na omogaso ase engencho y'ogoteema korigia chinibo na kweroseria obonda amo nobotenenku. Lakini nintagete kogotebia iga goetera ase ring'ana eri ri'obosemia ase rituko eri iga, Onye Nyasae ogosesenirie, obekire obonda amo nobotenenku ase amaboko ao, netakeire omanye ng'a obonda obo, gose obotenenku obo, gose egutwa eye y'obogambi yabekirwe ase obogima bwao gose ase amaboko ao, tekoba aroro amatuko onsi. Igo negwenerete onyare korigereria enchera ogotumia obonda bwao amo nobotenenku bwao, ekiagera rituko ndike okoborigia otabonyore. Rituko ndike rero nabo omonto obwate nibo agoteba ng'a ago ngokoaka naende ngoakane. Ee, nabo agogoaka naende agoakane namaene, ekiagera nabwate okobua kw'okogoaka na kogoakana, ekiagera nkwenyara are. Lakini rituko ngoika rire agocha korigeria obonda obo netochi, Ekiagera amatuko naro obonda obo bogocha kogota, onye tanyarete kobotumia ase enchera egwenerete. Naki gekogera Tata andetire ase rituko eri, nimanyete ng'a Nyasae ogosesenirie, nimanyete ng'a Nyasae okoire ebinto ebinene, Nyasae ogokinirie, okoire chigari, okoire chinyomba, kwagorire emegondo, kwairire abana esukuru, kobwate chitugo chinyinge. Abanto nigo bagokoigwera, abande nigo bare inse yao, okobachikia bakore keria otagete. Ng'a ebi bionsi pi nigo bigotoka kero kende goetera ase obonda amo nobotenenku obo bore ase amaboko ao. Lakini igo ntagete nyare kogokurera, onye tokonyara gotumia enibo eye yabekirwe ase amaboko ao, rituko ngoika rire Ogocha gweitia ng'a nikiandiete ntumia enibo eye Nyasae ang'eire ase enchera engiya. Ekiagera amariko aya twasomire iga agokwana ng'a obonda amo nobotenenku gose egutwa tekogenderera kobao amatuko onsi. Narorire abanto babwate enibo, narorire abanto babwate obotenenku, mpaka bare goika bachaka gochecheria abataka, bachaka korama chintakana na ababoraka abanto batari kwenyara ase engencho ekero kende y'okwenyara kwabo. Lakini rero iga buna nkogotebia, nigo bagotarera abuta, naende gento ki'ogokumia, nigo bagosabera nonya esingi ikomi gose esingi isano ase engencho Tamanyete gotumia enibo buya. Tumia boronge enibo Nyasae abekire ase amaboko ao. Bibilia egokwana ne ambi teri Ekiama. Mba ase engencho kwaraete ase enchera etari engiya, okanyara koragererigwa namaragererio atanyare koera. Igo ng'a naki Nyasae antomire ase rituko eri? Inchera ki toranyare korenda egutwa eye Nyasae abekire ase amaboko aito? Egutwa eye y'oborai, egutwa eye y'ogotera, egutwa eye y'okorandia, egutwa eye y'ogokora emeremo ya Nyasae. Amariko amachenu gagokwana ng'a nokomotang'ania Nyasae. Mobeke Nyasae bosio ase rinde rionsi pi ogokora. Onye koganeti Nyasae akorendere obonda amo nobotenenku, kaba obonto bwe ritang'ani gotenena amo nemeremo yaye. Morwere Nyasae. Tagochecheria emeremo ya Nyasae rero ase engencho okororekana ng'a nobwate. Igo gokagera ng'a kero kende ababwenerete korandigwa mbaria abataka batabwati kende bachandegete. Aye kero kende okwenyara rero, nigo okorora ng'a aye ing'ana eri ndikogwenereti, gose omonto oyo okorandia taisaini ogokorandia. Yaya, igo ntagete kogotebia iga, tumia enibo yao buya. Tagotumia enibo yaye ase engencho y'ogochecheria abande na gochaya kero kende abare batabwati. Amariko amachenu gagokwana ng'a Nyasae nere ogokinia omonto, naende onyara komoirania oyonde inse. Obonda amo nobotenenku, obonene amo namasikani, tari korumoncha bosongo, irianyi gose esugusu, korende ng'a obonda amo nobotenenku amo namasikani nigo bikorwa ase Nyasae. Naki yarenge buya aye Nyasae asesenirie, otumie enibo yao ase engencho y'okomokorera Nyasae. Tumia obonda bwao amo nobotenenku bwao. Tumia egutu eye y'oboraai Nyasae abekire asore, onyare komokorera Nyasae, onyare komosasima Nyasae, orae abange gochicha ase Omonene. Otumie chinibo chiao ase engencho y'okorandia ring'ana ria Nyasae, ekiagera kera egento nkebwate chingaki chikekogota. Obonda mbobwate chingaki chibokogota, buna mwanyabanto abwate amatuko akogota, korwa obwana oche obosae, oche emiaka ya gati goika obogotu, omoerio oye okorera gokwa. Nobonda obo amo nobotenenku, ne chigutu echi Nyasae abekire ase tore, nchibwate chingaki chiaye. Kera egento nkebwate egento gekogota, amatuko gekogotera. Na gekora gogwachire kogenda nonye netuka gochi kogora egento, okorarigereria chitariki egento eke kiarosetigwe. Ekiagera nabo eratoke ng'a kwagorire egento chitariki chiaye chiaetanirie, naboigo kogochi koria kenyare kogosaria gose koretera oborwaire. Igo ng'a Nyasae buna antomire ase rituko eri, aye kero kende ondigereretie, gose ontegererete, tumia enibo yao ase enchera egwenerete. Amariko amachenu gagokwana ng'a nobwente korigereria obonda bwao amo nobotenenku bwao amo negutwa Nyasae abekire asore, buna okorigereria riicho riao, buna okorigereria ching'ondi amo ne chimbori chiao. Gotaka komanya ng'a ng'aki chigendererete, nigo chiarwarire, nigo chitaigota, ng'aki oyo ochirisia chirisia, ng'aki chiasiekerwa. Netakeire onyare korigereria riicho Nyasae abekire ase amaboko ao. Obonda nobotenenku neriicho ria Nyasae. Egutwa yabekirwe asore, erio nobotenenku bwa Nyasae, eyio nenibo ya Nyasae. Netakeire otumie ebi bionsi Nyasae akoeire ase engencho y'okomokorera. Abanto abange basesenigwe amo ne chinibo. Abanto abange mbabwate ebinto ebinene, kero kende bakonyara gwetogeria na kwegokeria. Lakini igo ntagete kogotebia iga, Onye tokonyara kobitumia ase enchera egwenerete, omosasime Nyasae amo nenibo eye Nyasae akoeire. Rituko ndike ogocha korera na koriania amaino, ogocha konyora ng'a nonye nabasani baria kwarenge nabwo kobwate bagotamire. Ninchuo ase Omonene, ekiagera Nyasae bweka ora otagotame, ekero obwate na ekero otabwati. Nyasae ere takonyara kogotama, lakini abasani nabo bakogotama. Rigereria omwana oria omoria bobe, ise kamoe enibo, agende ense y'aare, ayerie ase enchera etagwenereti. Biblia iga egokwana ng'a akanyara kweroseria abasani abange ase engencho abwate enibo. Tachieti komoira Nyasae koba omosani oye, akarora Nyasae ng'a mbosa Tagwenereti naende taisaini. Akarigia abasani batari Nyasae, abasani baria bakaria enibo yaye yonsi, bakabakamotiga gesobono. Amariko amachenu agokwana ng'a goika agakoorera koria endagera ye chingurue, amasabo aria chingurue chiare koria, egoteri chingurue chiare koria, nero nere achiete agachaka koria. Amariko amachenu gagokwana ng'a ebirengererio kobiachaka komoiranera, ekiagera ngoika rire chire chingaki ebirengererio biao bigocha gokoiranera. Bono iga nabo otatware ebirengererio biokomoiranera Nyasae, lakini rituko ngoika rire ebirengererio bigocha gokoiranera biogocha ase Omonene. Ekero ogocha kwenyora ase obokong'u, ekero ogocha kwenyora ase emechando, ekero ogocha kwenyora ase oboremerwa otabwati monto okogokonya, nario ebirengererio bigocha gokoiranera ebiya. Ochake koinyora buna gwatumiete enibo yao bobe, ochake koinyora buna kware gosiakeria obonda bwao nobotenenku, ng'a nonye negutu eria yabege ya Nyasae abegete ase omochie oye obogambi, tigwachiete korora ng'a ngento, okayeonia ase engencho y'omosori bwe ching'ende bw'amaaki, ekagera Nyasae akanyara koyerusia oo. Rituko ngoikarire, ebirengererio biao bigocha gokoiranera. Amariko amachenu gagokwana ng'a omwana oria, ekero ebirengererio biaye biamoiranera, agachaka kweboria ng'a, Inee! Mbanto bare bang'ana ng'aki tata akorageria aria nka? Na inche ning'irane, ngende ase tata, motebi nakomocheire aye amo na tata oyore igoro. Korwa rero tingwenereti korokwa omwana oo, korende indoke oyomo bw'abakori emeremo bao. Bibilia igokwana ng'a ekero ebirengererio biaye ebiya biamoiranera, akaamua koirana ase tata oye. Nasabire ng'a tiga goetera ase ring'ana eri, Nyasae akobekere ebirengererio ebiya bi'okomoiranera. Nyasae arete ime yao ebirengererio ebiya bi'okomokorera. Nyasae abeke ime yao ebirengererio ebiya bi'ogosiira emeremo ya Nyasae, gosiira abasomba ba Nyasae, ng'a goetera ase enibo eye Nyasae abekire ase amaboko ao, ng'a nario eranyare koba ey'ogosesenia, naende emenye amatuko amange asore, naboigo abana amo nabachokoro na abachokororia, kero kende bacha bacha konyora ensemo y'obonda bwao. Tiga Nyasae anyare gokoa amaya. Nyasae oito oyontomire ase rituko eri, nigo antomire nyare kogokurera, ng'a kende gionsi pi Nyasae abekire asore, getumie ase enchera egwenerete. Egasi Nyasae akoeire, ebiasara ogokora, onye kore esukuru, onye kore ande onsi, tumia keria Nyasae abekire ase amaboko ao, na Tata nanyare kogosesenia, naende boigo anyare gokoa amaya. Amariko aya amachenu gagokwana ng'a Nyasae otobekire tonyare koba abateneneri b'enibo yaye. Igo ng'a enibo obwate neya Nyasae, korende Nyasae okobekire ogochorire onyare koba omoteneneri bw'enibo yaye. Igo ng'a tari aba ng'a aba bataraegwa ng'a igo bare ababe bare ababe aye okaba omuya. Yaya. Amariko a Nyasae iga agokwana ng'a Nyasae nere ogokinia oyo, naende onyara koirania oyo onse. Onye Nyasae ogokinirie, tumia ogokinigwa kwao ase enchera egwenerete. Tumia enibo Nyasae abekire ase amaboko ao ase enchera egwenerete, na Tata nanyare kogosesenia. Ningane tinyare gosaba amo naye, kongoika omoerio bw'ering'ana eri iga. Tata, nakobakire, naende nakoire obonene. Mbuya mono ase engencho y'ense eye amo ne rituko eri kwanyoreire. Omochenu nasangire ring'ana riao. Tata Omonene, natebirie abanto bao ekeene kia boronge koreng'ana nogochika kwao. Ekiagera Omonene, mwanyabanto nigo bagokagera ng'a obonda amo nobotenenku nigo borabe amo nabarabwo amatuko onsi. Korende buna amariko aya atotebirie, Obonda amo nobotenenku nobwe chingaki chinke. Egutwa eyerabekirwe ase tore neye chingaki chinke, totayetumieti ase enchera egwenerete. Nasabire ng'a Nyasae bonsi abantegereire, na biria bionsi kwabekire ase amaboko abo, obakonye kobitumia, egere banyare kobitumia ase enchera egwenerete. Nasabeire omosae oria, omogaka oria amo nomong'ina oria, Tata b'amaya, baseseni bakwanere, egere banyare komanya enchera baranyare kogokorera amo ne chinibo chiabo. Tata nasabeire ng'a Nyasae, abanto bono bao kobagochaka rituko, bande barwarete, bande batari kwenyara, bande bakogenda chisabari, Tata Omonene, onyare kobaa amaya ye rituko ria rero. Tiga ogosesenia kwao konyare koba ase tore, Tata. Tiga obakwe, naende oegwe obonene, ekiagera gwatwancheire korisanga ring'ana eri. Ase erieta ria Yeso nasabire na kwegena. Amina. Marieta ane, Pastor Stephen Mweresa, korwa ase ekanisa ya Ambassadors for Christ Church, Aiga nyakoe gokogenda enchera ya Iranda, chimita mia tano chioka korwa ase epara y'Elamu. Enamba yane y'esimi koratake kondigia iga ere 07 29 69 66 75, 07 29 69 66 75. Tiga Omonene anyare kobasesenia naende anyare kobaa amaya ye rituko ria rero. Amina. Shalom. Wewe mwenzangu, tangaza msimamo ujulikane na wote. Tangaza msimamo. Wewe mwenzangu, tangaza msimamo ujulikane na wote. Wewe sio moto wala sio baridi, wokovu wenzangu, tangazeni msimamo. Wewe sio moto wala sio baridi, wokovu wenzangu, tangazeni msimamo. Kinyonga wewe, wewe ni kinyonga, wabadilisha rangi. Kinyonga wewe, kinyonga wewe, wewe ni kinyonga, wabadilisha rangi. Kinyonga wewe, iwa sokoni wabadilisha rangi yako, iwa kanisani wabadilisha rangi yako, hata gizani wabadilisha rangi. Kinyonga iwa sokoni.